Saboh fungsi DPR. Fungsi nyang keudua, peugét APBK, Anggaran Pendapatan Belanja Kabupaten. Hinoe kheueh DPR jeuet dibantu masyarakat, jeuet dibantu pembangunan dalam dapil droe. Karena watée neubahas anggaran pendapatan belanja kabupaten nyan, bubena dinas meusaboh jimeudu keu DPR. Contoh peugah, hinoe ka ajukan jalan lé masyarakat. Karena lôn ureuëng hinoe, ketika lôn kalon jalan nyoe na diajukan lé masyarakat, maka nyoe lôn peutheun bak pembahasan anggaran. Tapi lôn beuna posisi. Meunyoe ureuëng neupeuék na posisi di dalam, maka jeuet geupeujuang kon kursi panyang. Kon na istilah kursi panyang, likot that-that di geudu. Geumeu'en ludo. Nah, ba likot that. Hana rôh tamong lam ruangan nyan watée bahas anggaran. Sehingga hana geuteupeue, tiba-tiba atra diajukan lé ureuëng gampông ka lewat di cok gob. Hana geuteupeue, karena hana rôh. Maka jih neukalon kapasitas ureuëng, iéleumé ureuëng. Nah, bah. Nyoe nyang keudua. Nyang keulhée pengawasan. Kamoe jeuet meuhôi kepala dinas, meunyoe kepala dinas nyan jipeugét salah. Nyoe bék jalan-jalan reuloh jak cét. Ha, jalan-jalan reuloh jak cét. Nyan jeuet kamoe hôi. Peue ka sakét keuh. Jalan-jalan reuloh ka cét, kan ka peugah lé baroe ka cét. Jeuet kamoe kheun bak kepala dinas. Nyan bah, karena tanyoe hana dewan, icét di jalan reuloh berusaha, yo. Nanti jalan ibu icét. Ngon teupeu ayu. Nyoe contoh nyang nyata lôn peugah. Nyan fungsi DPR. Kemudian, nan ureuëng droe nyoe lé yue cét bak ureuëng nyoe. Supaya peue? Supaya singoh nyoe tanyoe hubungan persaudaraan nyoe beujeuet panyang.